I felis, felis meinta, un felis djabièrnè meinta, felis fin di siman. Anto un fin di siman ku ta kuminsá den gran forma. Pasobra awe atardi ta bai tin e sorteo pa Mundial 2026. I awe den e programa pa un ratu kortiku nos ta bai para ketu atrobe ku bo riba e diferente detayenan ku mester tene kuenta kuné pa loke ta trata e Mundial. Anto preparando pa Kuminsando for di unor, aki na Extra tambe nos tin un panel pa asina kuminsá analisá e posibel e grupo pa Kòrsou ku ta bai den su promé mundial. Un break kòrtiku awoki nos ta bai, pasobra ora nos ta bèk ora nos ta bai tira un bista riba e diferente detayenan ku mester tene kuenta kuné pa ku e sorteo ku ta tuma lugá mas despues. Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, Pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frishider, cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Ora bo tin e libertat di determiná bo futuro. Na momento ku bo ta sinti bo kla pa kumpra un kas, e profeshonalnan na Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi tur na flor i un pisina pa baha kalor. Esei t'e poder di por skohe konsiente i sin límite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na 432 3000. Banco di Caribe. FKP ta presenta Hürdónan ku Suerte! Si bo ta un hürdó di FKP, inskribí promé ku 30 di desèmber i partisipá na e sorteo pa premionan asombroso! Promé premio, gift card di Mangusa Hypermarket pa 2500 florin. Segundo premio, Gift card di Building Depot pa 1500 florin. Y di tres premio, gift card di Bull Chance pa 1000 florin. Klik riba e anuncio aki of subi riba mikasawor.com slash huurdo. E ta mas fácil y mas lihe. Sera e aña ganando cu FKP. Gana ta hopi fácil. Kuminsá bo 2026 den un Kia Picanto nobo nobo. Pa partisipá, kumpra un produkto òf tuma un servisio na un di filialnan di Napa. Djis yena bo datosnan personal i number di faktura den e tablet i bo ta partisipá. Fásil! E kampaña di Napa di Kumpra i Gana ta ranka sali shete di novèmber te dieseis di yanüari 2026. Napa, selebrando su di 40 aniversario ku un tremendo kampaña. Kumpra i tin chèns di gana un Kia Picanto nobo nobo. I nos ta bèk ku e programa. Manera nos tur ke sa, awe e tópiko ku tur hende aki na Kòrsou, mi ta kere rònt mundu di futbòl, pa ta sinsero tambe, e sorteo. E sorteo pa e mundial di mas grandi den historia. Literalmente, pasobra ta promé bia den historia ku nos ta bai tin un mundial dje grandi aki ku 48 pais partisipando den e mundial aki ku ta tuma lugá Na Merka, México i Canada otro aña e espektativanan ta haltu, tin vários kara nobo den e mundial aki inkluyendo nos selekshon di Kòrsou tambe lo partisipá. Nos ta tuma nota di e delegashon di Kòrsou enkabesá pa señor Gilbert Martina ya a manda algun imágen i video di ayer anochi na e diferente aktividatnan ku tabata tin rondó di e partido. Di e sorteo ta bai ta un dia kargá. Fe ayera ku nos a kòmbersá kuné el a indiká esaki. Bo tin presensia di hendenan famoso rònt mundu, eks deportistanan, aktual deportista, eks futbolista. Tur ta bai ta parti di e gran sorteo aki ku ta inkluí tambe presidente merikano Donald Trump ku tambe lo ta parti di e aktividat aki ku ta tuma lugá na Kennedy Center aya na Washington DC, e kapital di Merka. Pa loke ta trata e sorteo, manera mi a indiká na abo, nos a pasa esaki fi kuminsamentu di siman, pero ta bon pa nos a repasá pa bo tin un bista kiko e sorteo ta kome bebe di dje. Manera mi a indiká na abo, ta e mundial di mas grandi den historia, nos ta bai awoki na 48 pais participando, te na e momentonan aki tin 42 pais cu a clasifica caba, nos tin ainda cuater cupo, manera bo por mira riba bo pantaya den pot cuater cu tin cu keda aloca pa paisnan di UEFA, Europa, e Confederacion Europeo, y tambe dos cupo pa e play-off, e repechahe intercontinental, caminda paisnan di diferente konfederashonnan, ekskluyendo UEFA, ta partisipando pa e último dos kuponan. Tin entre otro tambe, manera nos sa, Jamaica i Surinam di Concacaf tambe buskando nan klasifikashon. Awor, kon e sorteo ta bai? Nos ta bai tin 12 grupo di kuater, pero ban splika bo algun di e reglanan ku ta bai tin pa ku e mundial. Kinan bo ta mira un bista tambe riba e paisnan ku ta klasifikando pa mundial. Nos ta bai splika bo algun di e reglanan ku tin predeterminá kaba pa ku e mundial aki. Den promé nos ta kuminsá ku lo siguiente. Ta bai tin e asina yamá ta bai krea pathway, kaminda, pa e tòp kuater paisnan riba ranking mundial di futbòl di FIFA no por topa otro mas mas trempan ku nan por topa otro ta den semifinal. Ta trata aki di Spaña, Francia, Argentina i Inglatera. Nan kuater por topa otro te semifinal. Kende bai traha rutanan pa nan, pathwaynan ta bisa na ingles, kaminda nan no ta ta kita e posibilidat pa nan topa otro mas trempan ku ta semifinal i eventualmente si dos di nan yega final nan por topa otro den final. Mas promé ke esei no. Esaki ta pa purba di balansá e dos rutanan ku tin pa final di mundial pa evitá ku bo ta bai un ku hopi di ku dos pa tres di e mas ku dos di e top kuater riba ranking di FIFA den mesun ruta pa final. Nan ta bai evitá esei. Esei ta un di e reglanan ku bo mester tene kuenta kuné. Spaña, Inglatera, Fransia i Argentina nan por topa otro te ku semifinal. Awor, kiko mas bo mester sa pa ku e sorteo djawe? E sorteo djawe tin un regla predefiní tambe, mas esaki ta ku no por tin un ekipo di mas ku un selekshon di un konfederashon den mesun grupo, eskluyendo esun di UEFA, mirando nan tin 16 pais partisipando, nan nan por tin te un máksimo di dos pais den mesun grupo. Konsekuentemente, E ora ei nos ta bai tin ku Kòrsou, bayendo pa nos selekshon e ora ei, Kòrsou tambe ta bai, no por ta den un grupo ku miembronan di Concacaf, pasobra nos ta miembro di Concacaf. Anto, mirando ku Merka, México i Canada ta sede, nan tur dos, nan tur tres, diskulpa, a keda A predefiní kaba kua ta bai ta kabes di kua kabes di kabes di kua gruponan lo ta. México den su kaso lo ta kabes di grupo A. Bo tin Canada ku lo ta kabes di grupo B i bo tin yori Merka ku lo ta kabes di grupo D. Ku otro palabra, Kòrsou no por ta den grupo A, Kòrsou lo no por ta den grupo B i Kòrsou lo no por ta den grupo D. Ya e ora riba kita tres di e posibel 12 gruponan for di sirkulashon pa Kòrsou. Kòrsou konsekuentemente e ora nos ta pará e ora na nuebe grupo e ta den. Pero bo tin ku sigui bai. Dikon? Panamá ku tambe ta miembro di Concacaf tambe a klasifiká pa mundial, e ta den pòt tres. Konsekuentemente awe ora e sorteo kuminsá, ora bo mira Panamá kai den un grupo, bo tin ku eskluí Kòrsou for e posibilidat di drenta e grupo ei. Ken Kòrsou lo por ta kondishoná ku e por kai den únikamente ocho grupo. Gruponan ku e no por kai den grupo A, e no por kai den grupo B, e no por kai den grupo D i tampoko e no por kai den un grupo kaminda Panamá ta. Esei ta e kaso pa ku selekshon di Kòrsou. Kòrsou por kai den un grupo ku niun di e kuater paisnan aki no ta forma parti di dje. Anto hopi hende ta puntra si Jamaica ku Surinam klasifiká, esei no ta bai ta tin influensia riba Kòrsou pasobra nan klasifiká mes, nan ta bai kai den pòt kuater, e mesun pòt ku Kòrsou ta den, dos ekipo di mesun pòt no por ta den mesun grupo tampoko. Esei ta pa splika tambe esnan ku ta puntra e pida ei tambe ta bon pa trese klarifikashon. E ora nos ta ripití e tur loke ku bo tin ku tene kuenta kuné awe. E tòp kuater paisnan riba ranking di FIFA, atrobe mi ta ripití, Spaña, Fransia, Inglatera ku Argentina, nan ta bai dos nan ta bai nan ta bai hinka nan den rutanan diferente. Dos di nan ta bai un ru un banda e otro un e otro ta bai e otro ruta pa yega final. Nan no por topa otro mas promé ku semifinal i eventualmente si dos di nan yega final nan por topa otro den final. Pa asina balansá e e rutanan di yega final pasobra bo ke bai pur pusha tur kuater den mesun ruta pasobra bo ta hasi un ruta hopi mas aksesibel den otro ruta kargá ku ekiponan di peso. Eseinan FIFA a hasi pa evitá esei. Bo di dos kos ku bo mester tene kuenta kuné, no por tin selekshonnan di mes mas ku un selekshon di un konfederashon den mesun grupo ku eskluyendo UEFA. UEFA ta e úniko, mirando ku tin dieseis pais partisipando den e mundial aki, ke un tersera parti di e paisnan partisipando ta di Europa, nan so por tin te un máksimo di dos. Nan tampo, nan no por tin tres, nan no por tin kuater, nan por tin te ku dos. Ku otro palabra, mi ta ku un ehèmpel awoki, bo paña bo ku un Hulanda ku un Noruega den un grupo, te ei e por yega, e no por yega mas ku esei. Esei ta e otro. Tambe por bisa bo ori ku tin kabes di grupo ku ta predefiní kaba. México ta kabes di grupo A, bo tin Canada kabes di grupo B i bo tin tambe, den e kaso aki, Merka kabes di grupo D. Esei ta predefiní kaba. Ya no sa ken ta kabes di e tres gruponan ei. Anto, pa bayendo pa Kòrsou e ori, mirando ku Kòrsou mesun kos ku e tresnan ku mi a kaba di menshoná ta miembro di Concacaf i e regla ku tambe mi a trese dilanti kaba, Kòrsou no por kai den grupo A, Kòrsou no por kai den grupo B, Kòrsou no por kai den grupo D. Anto tambe Kòrsou no por kai den grupo ku Panamá, pasobra Panamá tambe ku a klasifiká pa mundial nan ta den pòt tres, Panamá komo miembro di Concacaf tambe nos no por kai den mesun grupo ku nan. Kòrsou básikamente awe ta ocho grupo so e por kai den dje. Tur e gruponan ku no ta A, B ku D, anto tampoko un grupo ku ta kontené Panamá. Ocho posibilidat di grupo tin awe kuminsando for di unor durante sorteo pa Kòrsou. Nos ta preparando tin pa e sorteo. Obviamente e mundial aki ta bai ta unu grandi, mi splika bo kaba tin tres pais ta hoste, Merka, Mexico i tambe Canada. Mexico ta bai marka historia, Merka, Mexico ta bai bira e prome sede ku ta host tres mundial. Nos tur ta kòrda na aña 70, 86 Mexico tabata sede kaba i awor aki na 2025 tambe Mexico, aunke ku ta kompartí, pero nan ta bai host un mundial. Pa di tres bia den historia, ta algu históriko, anto nos ta bai prepará pa e mundial aki bira algu grandi. Obviamente bista ta riba nos selekshon. Abo na kas sintá ei mirando e pòt, nos ta pone e pòtnan atrobe den pantaya pa bo pa nos kòmbersá ku bo. Den e pòtnan ku tin aki, traha bo grupo pa nos komentá ku den komentario. Kua ta e grupo ku abo ke mira Kòrsou forma parti dje? Kòrda tur e reglanan ku nos a pasa ku bo. Obviamente Concacaf, nos no por ta den grupo A ku nos no por ta den grupo Mexico, Canada, Merka ku Panama. Ken ta bo grupo ku bo ke mira Kòrsou? Kua ta e grupo ku bo ke mira Kòrsou den dje? Amo, ban wak. Ami tin, ami, ami tin un mas o menos ei. Pero ban wak, e sorteo ta bai definí. Pero un kos nos bisa ta bai bira un un algu grandi ku Merka ku ta konosí pa armashonnan bunita pa tipo di eventonan aki lo bai trese obiamente. Esnan ku ta puntra Mundial 2026 ta kuminsá na Estadio Azteca, e ikoniko stadion. Estadio Azteca dia 11 di yüni 2026. Ta ban repasá aki e mundial. E mundial ta algu hopi grandi, hopi hopi great, anto un fiesta ta bay bira, kuminsando awe ku e sorteo ku ofisialmente bo por bisa awe ku e sorteo ta habri porta pa mundial 2026. I nos di Extra tambe lo tei ku bo ku pa ku e sorteo ku ta kuminsá unor. Nos lo tei ku un panel, nos lo tin direktamente for di Washington DC Salvatore Capadona, nos lo tin for di Hulanda nos amigu ku normalmente bo ta mira tambe den e programa kada bia, Nathaniel Werleman lo tei i nos ta bai traha riba algun invitado mas tambe pa nos por analisá e gruponan, komentá riba e posibilidatnan ku ta sigui durante e torneo i kuminsá mira kon e grupo di Kòrsou lo ta i kon Kòrsou ta match up ku su diferente rivalnan. Ke nos ta bai un bek, nos ta sera e programa, nos ta bai traha mesora pa e sorteo i nos ta spera abo bek huntu ku nos for di unor aki riba plataformanan di Extra, tantu riba Facebook i tambe YouTube, pa asina nos por na papiamentu komentá ku bo kiko e sorteo aki ta i tambe nan bo detayenan rondó di Mundial 2026. Un kos hopi grandi ta bay bira, anto Kòrsou ta parti di e show, e pais mas chikitu tantu na grandura i tambe habitante ku ta partisipá den un mundial di futbòl. Amo, great, e kos aki ta grandi i Extra tambe lo ta parti kuné huntu ku abo. No pèrdè unor, nos ta warda bo riba plataforma di Extra. I pa kayente di wega esaki tabata tur kos pawe, nos bia ki nos ta topa bèk e ora nos bai pa sorteo, anto nos ta bisa ori te mas aweró ku poder di Dios.